Assalamu alaikum kanalımızın kurucuları. Avtokredit туралы көпшілік сұрап жатады. Құдай қаласа бүгін автокредит туралы сіздерге айтып өтуге әрекет қылып отырмын. Көріп тұрған машиналарыңыз қатары деген әртүрлі машиналарымыз бар. 23 тің машиналары. Енді бұл машиналарды қалай аламыз деген сұрау бар. Бүгінгі видеомыз Анарбанк туралы болады. Анарбанктен кредит алу қандай болады? Бір қатар шеттен көрсек онда. Мәселен, Nexia 3-ті көрмекшісіз, Якумза Cobalt-ті көрмекшісіз. Bunların hepsi 23, bu yerde avtomatından var, mekanikasından var, ağından var, karasından var. Hem de jentralarımız var. Bulay kadar kitabırsak, striker, monzalarımızdan var. Bunlar da kalay alamız. Kalay alı turalı, tolık mağlum var. Alatın basanız, bu yerde ofiste ballar var. Sol yerde kabalısaz, bu yerde sizge kaysın maşında sorup atkan basanız, sol hakkında mağlumat beredi. Mesela hazır bu maşında, ya bu maşında ayıp etkimin, bu satılık etkin bolu mümkün. O da kadar başka da maşınları var. Onlar da ayıp koyadı. Eğer siz kaysın maşını sormakçı olsanız zaman ekranın telefonunu bilen yazaman solar turalı mağlumatlar alabilirsiniz. Hazır ofisten bir korjet ötemen korjet ötemen bir yaqta trackerlerimiz var. Kızılı, karası, kobolt'tan taza renkleri var. Bulay hareket edersek monzalarımız var. Monzanın karası, ağı, seriye harman hareket edersek 12'ler var. Tağı da Damas Labo sorab jürgenler bolsa Damas Labolardan Türlerinden tavuladı. Yine de bu maşınlar algandan kiyin 15% bilen alsanız boladı. Yani başlangıç tölüm 15%. Hazır video devamında körüp varsanız Anarbank'ten kredit ayma ay kançadan çıkadı, kançada başlangıçına getirdi, solar turalı tüsündürüp ötemen. Yani aytkanımdan Damas, Labona, Mokulin sorab jürgenler bar. Tolık mağlumat alu üçün bu maşınlar alsanız, yani aytkanımdan 15% tölüseniz, sizlerge Новый годный, яғни жаңа жылға скидка беріп жатты. Яғни полный бак бензин, һәм де 1 миллионлық боушер, яғни 1 миллионға авто аксессуарлар алсаңыз болады. Енді бұның мағлұматларын қалай аламыз деген сұрауларға 100% сөйлесетін болсаңыз, көріп тұрсыздар, мына 40 қыз рестораны, соның астында 1-ші этажында бұлардың офисі бар. Сол жерге кіріп өтеміз. Мәнзілімді тағы да бір түсіндіріп өтемін. Интуи банкке қарама-қарсы 40 қыз рестораны. Şikremiz. Ofis görüştürmüşlerge. Gelecek. Birinci ilişkisinin işe girsek. Su yerde ballarımız var. Üzeri. Toluk mağlumat tüsündüredi. Tüsün bugün sorularınız var. Su yerde gelip 100% mağlumatlar da asanız olan. Evet dostlar, Anarbank'a da geldik. Hazır avtokredit duralı. Damir benim bir gelikte. Sohbet alıp paramız. Assalamu aleyküm. Sağ olun. Hoş geldin. Avtokredit туралы маалымат керек болатыр еді. Автокредит бізде первичный және 15% өзім машинада 2018 жылдан бастап береміз. 2018-ге первичный және 25% болады. Сұрағы 3 жыл, 2019-ға 20%, сұрағы 4 жыл болады. 2020-дан бастап 23-ке первичный және 15%-тен 5 жылға дейін береміз. Мысалы, орташа 100 миллион машина. 100 миллион фото машин, так, айна 3 миллионнан келеді, общий расход. 22 миллион 800 келеді. 100 миллион машинасы? 100 миллион машинасы, 22 миллион 800 первичный кетеді, и айна 3 миллион төлейді. Бұда 22 миллион 800 ішіне кіреді оның расход, 15%, первичный 15%, 15 миллион келеді. И сұғырта бар, кредит сұғыртасы машинан 5 жылға сұғырталанады, 3,5 миллион төлейді оған. И кредитінің сұғыртасы бар, 1 миллион 200 мың сом. И 2 миллион 700 мың сом гай нотариусының расходы бар. Хаммезат машинада 22 миллион 800 мың машина айдап кетеді. Ғылымы общий 22 миллион 800 мың. 22 миллион 800 мың. Айна 3 миллион. Айна 3 миллион. Бұл 100 миллионлық машина. 100 миллионлық машина. Орташа 100 миллион деп айтамын. Орташа. Бұл мысалы ретінде келтіріліп жатқан. Енді мәселен сіз 100 миллионның көбі алуыңыз мүмкін. 150 миллионлық, яғни 170 миллионлық машина алуыңыз мүмкін. Соған қарап, бұяққа байланыссаңыз, телефон нөмірлері бар. Толық мағлұмат алсаңыз бола береді. Және қосымша ең первичный, ең аз банк біздерде болып тұрады. Первичный ең аз шығады оның. 15% и оған доход кепіл есеп керек. Бір паспорт болса болды. Бір паспорт болса, кредит бір күннің ішінде шығады. Бір күннің ішінде. Е достар, қолдан келгенше бір машинаның, орташа бір машинаның бағасын көрсетіп өтуге әрекет қылдық. Енді жаңа айтқанымдай, толық мағлұмат алмақшы болсаңыз, экрандағы нөмірлерден байланысып сөйлесіп көре аласыз. Рахмет. Сау болыңыз.
Сома үйгін бір шеге, жерінің Анорбанкінің кассаларымыздан Апуай банкоматаға парқы 1% бі арнайы іштейдің боладың болсаңыз, жерінің Анорбанк кассаларымызда ұзғат емесе құмағаттағардың 17%-ден арнайы іштейсеніз болады, мұғдары шекілмеген. Яғни сіз бұл жерде 10 миллион арнайы іштейдің боладың болсаңыз, банкоматтардан 100 мүн сом ұсын ұстайды, жерде есе 70 мүн сом. Сіз яғни Анорбанк кассаларына келіп 30 мүн сом ұтымға ие боласыз. Хәм деп жерде Анорбанк Трия карталарын сіз арнайы іштейдің боладың болсаңыз, бір күнге, яғни 5 миллионға шеген пайызсыз арнайы іштей аласыз. Анарбанктың мәнзіліне келетін болсақ, бұл Нөкіс қаласы бір айна мемлекеттік қызметтер орайында жайласқан. Бұл Қарақалпақстан көшеміз. Бұтарып, Садыраттин Айни Қарақалпақстан көшесімен кесілген жерде бір айна мемлекеттік қызмет орайында жайласқан.